Nisoenggipa sakantina niasalni nambegipa salamko on·chengna gita kusi ong·a. Da·al an·chingna Isolni kattako agangen, Pamong John Ferdinand K. Sangmani ku·rangchi, uni ra·baenggipa theme-ara gisikni biterang. Sastroni bakrang Galatiarangna odhai 5 pod 22 aro 23. Galatiarangna odhai 5 pod 22 aro 23 poraiatna, indiba gisikni bite iarang, ka·sara katchaa, tom·toma, chakchika, rinok rinok daka, nama, bebe ra·a, sontol daka, an·tangtangko bamata, indongarangko beng·na niam dongja. Galatiarangna odhai 5 pod 22 aro 23. Ia kattarangko poraianichi Isol sakantina bang·bea patiani ong·china. Da·o an·ching skia. Isolni patigimin chol aro somoina Isolko mittelan baksanaba nisoenggipa sakantikon changsatai Gitel Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita kusi ong·bea. Olakkianiko dilgipa Miss RCB Marakko namen mitela aroba knatogipa ku·rangko jakkale Isolna ring·mitelgipa Suki Amesa D. Sangma, na·simangko mitelbea. Mikkangchiba Isol, uni rasongna jakkalangchina angni sikani aro bi·ani ong·a. Galatiarangna odhai 5 pod 16-ko poraigenchim ong·ode, Kristian janggi tanganio maikai janggi tangna nangachim, Paul Galatiao donggipa bebe ra·giparangna mikrakataniko on·a. Kristian janggi tanganio maikai janggi tangna nanga. Uarangko Paulara ia Galatia donggipa mondolini manderangna mikrakataniko on·a ine an·ching nikgen. Jensalo mande Kristoko jokatgipa Gitel ine bebe ra·a, Kristoko ra·chakaha, ua mandede be·enni gita janggi tangna nangja, indiba gisikni gita janggi tangna nanga ine Sastro agana. Jensalo an·ching Kristoko jokatgipa Gitelni ka·tongo ra·chakaha, an·ching Gisik Rongtalgipako man·aha. Gisik Rongtalgipako man·aha. Ia Gisik Rongtalgipako man·ani gimin bang·a manderang jajatoka. Indiba iako uina Kristoko jokatgipa Gitel ine ka·tongo bebe ra·anikon ba ra·chakanikon gisik pil·a ba atchitaia inenba agana. Aro jensalo mande Kristoko jokatgipa Gitel ine ra·chaka, angni pilak paprangna sichakgipa ine bebe ra·a, unon mandeara Isolni nokdango derakatako man·aha. Chong·motan Isolni de ine chanako man·aha ine an·ching Sastro nikgen. Aro jensalo mande Isolni de ine chanako man·aha, Isolara an·chingna uni gisikchi, chong·motan Gisik Rongtalgipachi mohor su·ahana. Gisik Rongtalgipachi mohor su·ahana. Aro Gisik Rongtalgipara pangnan an·ching baksa dongkama. Indiba mitam manderangde Kristoko jokatgipa ine ra·chakomangba, ango Gisik Rongtalgipa dongkuja ine chanchia. Gisik Rongtalgipachi mohor su·ako man·e dongpaaniko ma·sija. Jensalo an·ching ka·tongo Gisik Rongtalgipani donganiko ma·sija, an·ching bebe ra·giparang ine an·tangtangko agangenchim ong·a, bebe ra·gipa gita janggi tangna gita man·ja, aro bebe ra·gipa gita janggi tangja. Maina ua Gisik Rongtalgipani dongpaaniko uija. Ua manderang be·enni sikani gita janggi tanga, jean gisikni bobil ong·achim ine Sastro aganenga. Galatiarangna odhai 5 pod 16, 17-ko an·ching nigenchim ong·ode, indiba anga agana, gisikko re·rurabo, unode na·simang be·enni sikaniko chu·sokatjawa. An·chingara gisikko re·rurana gita nangana, unode an·chingara be·enni sikanirangko chu·sokatjawa. Maina be·enni sikara gisikni bobil ong·a, be·enni sikaniara gisikni bobil, aroba gisikniba be·enni bobil ong·a, ine Sastro agana. Be·enni gita aro gisikni gita, ia Sastro agangipa be·enni gita aro gisikni gita janggi tanganiko nikenchim ong·ode, ia minggnini gisepo namen dingtang rika. Be·enni sikaniara gisikni bobil, aro gisikba be·enni bobil ong·ana, ine aganengachim. Be·enni kamrangara namgijagipa ong·a, ine an·ching uia. Be·enni kamrangara namgijagipa ong·ana, uarangara til·eka, rongtalja, namgijagipa sikani, mite dakaniko olakkiani, montol dakani, bobil dakani, sai grikani, mikbuani, ka·a gapani, susa grikani, dingtang dakani, ma·malekani, mikbokani, mande so·otani, pekani, chrok mesani, iarangan ia be·enni kamrangara ong·a, ine an·ching nika. Ia be·enni kamrangara gisikni kamrangonide namen dingtanggrika aroba til·grika. Ia be·enni kamrangara gisikni kamrangonide namen dingtanggrikana aroba namen chel·grika inenba agana. Ia somoini bako anga be·enni kamrangni gimin agana miksongjaenga, ba sakgipinrangni kamrangko namja ine anga jaksiote mesokna ra·bajaenga. Indiba Kristoko bebera·gipa ong·e, gisikni gita re·rurae, janggi tanggenchim ong·ode, mai dakgipa Kristianrang ong·achim uarangni giminsa anga kan·dike na·simangna aganna gita miksongenga. An·ching bebera·giparang gisikni gita re·rurae janggi tanggenchim ong·ode, gisikni biterangko nangana. Uni gimin anga theme-ko ra·baha, gisikni bite inenba ra·baengchim. An·ching bebera·giparang gisikni gita an·ching re·rurae janggi tanggenchim ong·ode, gisikni biterangko nangna nanga inenba an·ching Sastro nika. Maiba kai na·a an·tangko bebera·gipa ine chanchieba, na·a an·tangko bebera·gipa ine chanchieba, gisikni biterangko nangjaenga ong·ode, nang·ni bebera·anio maiba defect donga ine na·a uichina. Kristoko bebera·e gisikko re·ruragiparangni gisikni biterangara maiachim, uarangko an·ching kan·dike niangna. Galatiarangna odhai 5 pod 22 aro 23. Galatiarangna odhai 5 pod 22 aro 23. Indiba gisikni biterang, bite iarang: ka·sara, katchaa, tom·toma, chakchika, rinok rinok daka, nama, bebera·a, sontol daka, an·tangtangko bamata inenba an·ching nika. Indongarangko beng·na niam dongja inenba an·chingna Galatiarangna odhai 5 pod 22, 23-ko an·ching poraigenchimode uina gita man·gen. Ia mingsku gisikni biterang gnang. Ia biterangko an·ching Kristoko bebera·giparang nangna gita nangchongmota. Ia mingsku biterangko an·ching Kristoko bebera·giparangara ia biterangko nangna gita nangchongmota. Iarangoniko anga minggittam gisikni biterangko ia somoini bako kan·dik kan·dik dake na·simang baksa chanchirimna gita sikenga. Changgipino an·ching gipin biterangkoba an·ching niskagen. Indiba ia changode anga minggittamkosan agana gita miksongenga. Angni chanchina ra·bagipa minggittam gisikni biterangara ka·sara, katchaa aro tom·toma. Skanggipara ka·sara, gnigipara katchaa aroba tom·toma. An·ching da·o sulsul niangna hai. Skanggipa gisikni biteara ka·saa ong·a. Ka·saa ba love. Jensalo an·ching gisikni gita janggi tanga ba gisikni gita re·ruraha, unona an·ching skanggipa ka·saani biteko nanga. Ka·saani biteko nanga. Greek katta agape ingipako na·simang sakantian knaengen ine anga bebera·a. Ia Greek katta agape inggipan ka·saani rokomrangoni nambatgipa aro dal·batgipa ong·a. Ian Isolni an·ching mandena darangkoba mikkang nigija ka·saanian ong·a. Iakon English-ode unconditional love inenba agana. Unconditional love. Jedake Isol an·chingni paprangko changija uni ka·saaniko rudapaha. An·chingna Isol ka·sachakaha. An·chingba uandaken saksa sakgipinna ka·saskagiparang ong·na gita nanga. Ia dakgipa an·chingni sakgipinrangna ka·saanian Isolni nambegipa gunko an·chingo mesokani ong·ana. Ia ka·saani gunrangan an·chingni ia gunrang an·chingo donggenchim ong·ode, Isolni namgipa gunko mesokani ong·a inenba agana. Basakoba an·ching Kristian bebera·giparangni janggi tanganio agre pile niamrango pangchakna gita am·a. Niamrango pangchakna nangjaha ine anga miksongjaenga. Indiba an·ching an·tangtangan bang·a niamrangko pe·omangba, iarangko dondape, an·chingni niam pe·giparangko dondape sakgipinrangni dosrangkosa nikbata aro saksa sakgipinrangko galonna gagatna jotton ka·a. Example-na, saoba mande, badiaba mande, maiba dosko dakaha ong·ode, ua mandeko kema ka·na man·jaenba an·chingara case-rang ka·a. Jedakode ua mande an·tangni dosni kri gitchikan, sastiko man·kan ine chanchia. Ua mandeko kema ka·e, kema wate namgipa Kristian bewalo dos donggipa mandeko nama bewalo rimbana gita man·omangba, ua mandeko kema ka·gija niamrangchi sason ka·aniko daka. Jekon agangenchimode, ua dos dakgipa mandena ka·saani donggijaniko mesoka. Ian dakgipa bewarang an·ching Kristianrango dongna gita nangjachim ine anga an·tangni gisikode chanchimana. Isolni namgipa manderangnasan ka·saa ia ong·ja. Indiba, jedakgipa manderangnaba ka·sara. 1 Korintian odhai 16-ko an·ching nigenchimode, mikrakbo, bebera·ao mangrake chadengbo, mandena krakra dakgipa ong·bo, bilatbo, na·simangni pilak dakan ka·saao ong·china, inenba agana. 1 Pitor odhai 1 pod 22-oba agana, na·simang bebeko maniao donggiparangna chakchikpilgija, ka·saon janggi tangtangko rongtalatenba ka·tongoni saksa sakgipinna ka·sagrikbebo. Gisikni biterangoni ka·saanian skanggipa, dal·batgipa aro nambatgipa bite ong·a ine anga an·tangde chanchia. Maina an·ching sakantio ka·saani dongahaode, pilakan namgipa, ia pilak namgipa gunrangan mandeo gapaia. Pilak namgipa gunrangan mandeo gapaia. 1 Korintian odhai 13-ko an·ching aro poraiengkuade, anga manderangni aro sa·grerangni ku·sikko aganoba, anga katchinikaniko man·oba, pilak ning·tuarangko, pilak uianiko, aro anga a·brirangko jitatna gita man·oba, ango ka·saanian dongja ong·amode, an·chingni janggi tanganide, answer-de zero ong·aia ka·sara. Unigimin, ia ka·saani biteko nanggiparang ong·na gita nanggiparang ong·a. 1 Jon odhai 4-ko an·ching nigenchimoba, ka·sara, Isol an·chingna inditan ka·sahaode, indide an·chingba ka·sagrikna nanga, inenba. Ka·sarang, Isol an·chingna inditan ka·saa ong·ode, an·chingba ka·sagrikna nanga. Isolko pilakba pangnaba nikkuja, an·ching ka·sagrikode, Isol an·chingo dongkama, aro uni ka·sara an·chingo chu·sokaha. Isol ka·sara ong·a, inenba an·ching poraia. Aro ka·saao dongkamgipa Isolon dongkama. Aro Isol uo dongkama. Aro Isolna ka·sagipa an·tang jongadanaba ka·sachina. Ia ge·etaniko an·ching uoniko man·aha. Na·simango ka·sagrika gnangode, uchin pilakan na·simangko angni sninggiparang ine uigen. Na·simango ka·sagrika gnanga ong·ode, uachi pilakan na·simangko angni sninggiparang uigen ine an·chingna Johano Jisu Kristoni agananiko an·ching niken. Ka·sara, an·ching Isolni dedrangrang ong·e, gilja re·giparang ong·e, Isolo bi·giparang ong·e, Sastro poraigiparang ong·e, mondoliko rikgiparang ong·e, gisiko janggi tanggenchim ong·ode, ba gisiko re·ruraode, ia Isolni ka·sa gita dakgipa ka·saani biteko nanggiparang ong·na hai ine anga ku·mong nipra. Gnigipao gisikni biteara katchaa, katchaa inggipako anga agana gita miksongenga. Katchaa ba joy. Greek katta chara, jeni ortoan joy ine ong·achim. CHARA, chara. Iani ortoara joy ba katchaa inenba an·ching uina gita man·gen. English-o joy kattara chu·sokranggipa kusi ong·ani ine ong·a. Chu·sokranggipa kusini katta inenba an·ching nikna gita man·gen. Joy to the world inenba an·ching knaa. Uni mane joy inggipara chu·sokranggipa kusi ong·ani ong·a inenba agana. An·ching Kristianrangni katchaani gipin torom a·malrangoni namen dingtanga. Gipinrangni katchaani dikdiksanasan, indiba an·ching bebe ra·giparangni katchaaniara uan jringjrotna ong·a. Jensalo an·ching Pagipa Isolko gisiko niata, an·chingni gisikchi jensalo an·ching Pagipa Isolko niata, unon Pagipa Isolni rasongo katchaaniko an·ching nikata. Sa·grerangni una rasongko on·aniko, aro katchae donganiko an·ching nikata. Aro uko chanchiate, an·ching bebe ra·giparang salsaode ua biapona sokanggen, aro Isol baksa mamungnaba sintegijagipa katchae kusi ong·e dongpana gita ua biapo man·gen ine an·ching ma·siata. Romrang odhai 14 pod 17-ko an·ching niata ong·ode, maina Isolni songnok cha·ani aro ringani ong·ja. Isolni songnokde cha·ani aro ringani ong·jana, indiba Gisik Rongtalgipao torom aro tom·tomani aro katchaani ong·a ine an·ching niken. Ia niksamsogipa katchaaniara an·ching Kristoko bebe ra·giparangko ia a·gilsakoba ka·donge katchae janggi tangna dakchaka. Maina ian agansokna ampilgijagipa kattani ong·a, ine Sa Peteroba agana. Ian agansokna ampilgijagipa, aiao, angade salsade katchabegipa biapona sokanggen, ine agansokna ampilgijagipa kattani. Ian dakgipa kattanikon Isol an·chingna on·aha, jekon an·ching Kristoko bebe ra·achi man·a. Aro ia Isolni on·gimin kattaniara an·chingna namani somoiosan ong·ja, indiba neng·nikani somoirangoba ia kattaniko bebe ra·gipao man·na gita ama ine an·ching Sastro Jakob odhai 1 pod 2-oni 4-ona poraigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Ia kattaniara an·chingni janggi tanganio, an·chingni kusini somoiosan ong·ja, an·chingni namani somoiosan ong·ja, indiba neng·nikani somoirangoba ia Kristoni on·gipa, Isolni on·gipa kattanikora an·chingna man·na gita amana. Romrangna odhai 5 pod 13-ko an·ching poraigenchimode, aro ka·dongani Isol bebe ra·o na·simango pilak kattanikon aro tom·tomanikon gapachina. Na·simang maikai Gisik Rongtalgipachi bilo ka·dongao suakgen. Unigimin Kristoko bebe ra·gipa